Hidup obornya sekarang juga, sekarang juga. Sudah. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, serta mulia, serta mulia. Aduh, lecek dah, lecek dah, lecek. Tiup obornya, tiup obornya, tiup obornya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Habis dah, habis. Selamat buat rekan kita Bang Orhan juga Hancur dah, hancur. Di malam hari ini. Ini mah ceritanya habis ini mah. Iya, lecek. Skenario nggak jadi nih. Panjang umur dan bahagia. Wakil, wakil, nggak jadi nih mas skenario. Hancur udah. Garing saksi. Happy birthday. Selamat buat Cek Anton buat ulang tahunnya yang ke-77 di Berang Seng. Lecek udah, lecek. Udah hancur. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini mah skenario hancur ya, nggak jadi. Habis dah. Udah lecek duluan. Happy birthday. Wakil, kagak jadi wakil. Udah lecek duluan. To you. Kalau kayak lain mah mainnya belum cerita, udah hancur. Ceritanya belum mulai, panjangnya udah hancur duluan. Happy birthday. Lakonnya juga belum jalan. Ucapkan selamat panjang umur, kita akan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Ini kayak setan. Tiup obornya, tiup obornya, tiup obornya sekarang juga, Ada. sekarang juga, sekarang juga. Tiup obornya, tiup obornya, tiup obornya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Hancur dah. Hancur hari ini Cek Atong. Habis dah. Kalau kayak Nenong ini lakonnya belum mulai. Panjangnya udah rusak duluan. Baku apa pada pakai si baku itu. Atau ada orang ulang tahun lupa di kompak.